Буйа-буйа дайа-дайа Эрдьаалы алаатыгар ньии оҕолор Бахтыбат моойдук бүдүрүйбэт бэйэлээх Сыыр быстыбатын сылайан биэрбэт айыы киһитэ эбиккин Ахсын бэйэҕин тохтотон күүстээх бэйэҕин күлгэтитэн кыра бэйэҕин кыдьымах оҥорон оҥостоонньум дии турда. Инньэ диирин кытта бии киһибит киирэр хаана киирдэ, тардар тымыра тарта, чоруун мас курдук тутунна, өөхтөөҕүнэн көрөн баран саҥа саҥаран сатарыта турбута. Көрбо, көрбо, бор серей бургалжы сото Хонно Хото бэйэҕин умса урамын уодьугаҥҥын тутоҕун иттэнэ тураммын искиһин тыһырым ый күдэни сор сэмсэте кукакы аһылыгы оҥоһорогом дии турбута. Ити кэнниттэн этиилэри эрдэ бүппүт охсуулара буолбут дьоннор быһыытынан кылаҥса түстүлэр да кыһылыыларынан кырбаһан бардылар, эттэһэ түстүлэр да этиллэринэн эттэһэн бардылар. Аллараа дойду хоҥнорутта ытыйбыт хонуутун тигээйилээбит кулун кутуруун курдук түҥ-таҥ үктээтилэр, кумаардаабыт ынах кутуруун курдук түҥ-таҥ тэбистилэр. Кырбаһы кытаанаҕа диэн манна буолла, охсуһуу улахана диэн манна буолла. Ол кэнниттэн адьарай аттааҕа киһи буолла, томтор сиргэ тохтоон туруйалыыр буолла, ат-бут буолла, ахсын бэйэтэ ахсаата, дохсун бэйэтэ дохтоото, күүстээх бэйэтэ күлгэдийдэ. Инник буолбут күтүрү айыы киһитэ киһилиэ баара дуо? Төбөтүн оройонун быраҕан кууһуннарбыта икки өттүнэн хара буор ыһылла түстэ. Ол кэнниттэн ыстанан тиийэн саабыллаах батаһынан быта курдук быа дайбаан өлөрөн кэбистэ. Ый күдэнэ суор сэмсэтэ кукаака аһылга оҥордо. Ити кэнниттэн тоҕус халлаан улаҕатыгар түрө-түрүүбүт сындыыс курдук сыыйыллар дьураа хараттаах дьүрүөн ньургун боотуру бургу киэҥ-киэҥник хардыылаан аллараа дойду устунан сүүрэн сүгүллэн испитэ. Ол истэҕинэ эмискэ тыйыс тыал салгыйда, атаҕыттан аргыар аргыйда, тиҥилэҕиттэн тибии түптэ, иннигэр түптэ кутурук адьарай кыыһа баар буола түстэ уонна саҥа саҥалаах буола турбута. Иэдээникпин, кудааныкпын, эһиэликпин, таһылыкпын, эчикийэ тойом. Дьолоруйар ньургун боотур тоҥ күҥҥэ доробото тотой. Хата эн киһимиэхэ кэргэн кэпсэтэр буолаайаҕын эн миэхэ. Ха-ха-ха-ха-ха! дии турбута. Инньэ диирин кытта биһи киһибит өөхтөөҕүнэн көрөн баран саҥа саҥалаах буола турбута. Өссө эһиги сыыр быстыбатын курдук ылларытта ытыйбыт сырайдаах буолан бараҥҥыт, буордаҕынан будулчу көрбүт аҥаар харахтаах буолан бараҥҥыт, айыы киһитигэр кэргэн кэпсэтэргэ санааргын аҕаттуо, мин бэйэлээх киһи эһитини иттэнэ тураммын искитин тыырыам, уодьугаҥҥытын тутуом, суор сэмсэтэ кукаака оҥоруом, диэтэ. Ити кэнниттэн иирсээннэрэ эрдэ биллибит, этиилэрэ эрдэ бүппүт дьоннор быһыытынан орулаһа-орулаһа охсуһан бардылар, сымарына сымбатыһан бардылар. Кинилэр бэйэлээхтэр охсуспуттара, иҥиирдэрин тыаһа икки харсыһа сылдьар оҕустар тыастарын курдук муостарын тыаһын курдук лаһыгыраһа түстүлэр. Ол кэнниттэн биһи киһибит киһилиэ баара дуо адьарай ааттааҕын төбөтүн оройунан быраҕан кууһуннарбыта икки өттүнэн хайа түстэ. Ол кэнниттэн айыы киһитэ ыстанан тиийэн баран саабылалаах батаһынан быта дайбаан өлөрөн кэбистэр, суор сүдэнэ ый күдэнэ кукаакаһылык оҥордо. Ол кэнниттэн биһи киһибит аана хандьыаҕа киирбитэ, балта уҥа диэки тимир ханаат быаннан хам кэлгиннэн олорор эбит, дэлби ырбыт дьүдэйбит. Биһи киһибит онно тиийэн тимир ханаат быаны быһыта тардан балтын босхолоото, үрүҥ илгэни айаҕар укпутугар кыыста кыыстара көрүөхтэн кэрэ кэрэ куо буолан уларыйан хаалла. Ол кэнниттэн Уураһы муннааҕа диэн манна буолла, сыллаһы сытыырхайа диэн манна буолла. Айыы оҕолоро таһырдьа тахсыбыттарыгар айыы киһитэ ата барахсаны хоҥоруутаан ыҥыраатын кытта Дьөһөгөй оҕото барахсан кистээн дьырылата дьиһиккэ гына түстэ. Ол кэнниттэн уоллаах кыыс аттарыгар мэҥэстэн олороотторун кытта Дьөһөгөй оҕото кистээн дьырылатаат, барылыы ох курдук көттө, ырыалаа ох курдук ыйылыы көттө. Ол көтөн иһэн аллараа көрбүттэрэ оһох ураатын үөһэ өттүнэн таххар курдук орто дойдуга аллараа түһэр суол көстүбүтүгэр ол диэки аллараа түһэннэр орто дойдуларын булбуттара. Ити курдук ааттаах алаастарыгар тиийэн тиксэн кэлбиттэрэ, кинилэр кэлбит үөрүүлэригэр ийэлээх аҕата уруйдаан-айхаллаан көрсүбүттэрэ, үөрэн-көтөн ууруһа муннааҕа манна буолбута. Ол күнтэн бу күҥҥэ диэри Хорула эбэтин дьогдойор саалыгар килбэйэр киинигэр үс саханы үөскэтэннэр, түөрт саханы төрөтөннөр, биэс саханы биһиктээннэр, алта саханы айаннар, сэттэ сэттэ саханы силгилэтэн, аҕыс саханы айаннар, тоҕус саханы тоҕуорутан олороллоро эбитэ үһү. Үтүө киһи буоллун күндү ытыктабыллаах сыаналыыр сүбэ уонна олоҥхону сэҥээрээччилэр. Мин эһиэхэ мин аатым Александра Яковлева, Сунтаар улууһа, Сунтаар нэһилиэгэ. Биир дойдулааҕым Алексей Амбросьев Тойуктаах Амброс оҕо тулаайах бухатыыр олоҥхоттон быһа тардыы. Урукку дьыл уһуктаах уорҕатыгар охсуһуулаах кэм уларыйбат таһаатыгар Киһи аймах кэнэнин саҕана аҕыс иилээх саҕалаах атааннаах мөҥүөннээх айгырастаах силиктээх аан иэдайды аҕыһуон аҕыс аарыма чээл киистэлэнэн арысыын кумаҕар дайданан айылҕаттан айыллыбыт араас сир баайдана арылыйа көстөн турдаҕына Тоҕус иилээх саҕалаах туруу бараан туонатын тоҕуһуон тоҕус сиксигэрэ туллаҥнаабат тулааһыннаах толомон маҥан дойду туругура үөскүөҕүттэн көй салгыҥҥа көтөхтөрөн күнү тула эригиэнэ көҥүлүттэн көлбөйөн күндү таас курдук күлүмүрдүү ырыдатыллан араҥас сулус аргыстанан үрүгэл сулус үөрдэнэн уоттаах чолбон сирдьиттэнэн ыраас ыалдьыттанан саалар сындыыс хабылыктанан чаҕылҕай чаҕылҕан дапсыырданан киэлитэ түгэҕэ биллибэт киҥкиниир киэҥ халлааҥҥа сирийэ хотун силигилээн үөскээбит эбитэ үһү. Кини бэйэлээх кэрэтэ төһөнүй диэн кэтэхпиттэн тардыстан киэҥ арылхай харахпынан килээриччи көрөн кэтээн сыымайдыы турбутум. Сири-дойду барахсан сиэрэй тииҥ тиҥилэҕин силбэһиннэри туппут курдук сириэдийэн айыллыаҕыттан кэлэри дьыл уруйдаан кэрээбэккэ кэпсээн кэҕийэн этэ турар кэҕэ көтөрдөр кутуруктарын кэккэлэччи туппут курдук кэрэтийэн айыллыаҕыттан кэлэтэйбэт ыйдаах кэрээбэт кэҕэлээх өрөөбөт өтөннөөх үөскүлэҥ сүөһүлээх өрөгөйдөөх кэскиллээх Өлбөт үтүө киһилээх, аҕыстыйбат быйаҥнаах, ханчыаттаабат балыктаах, хагдарыйбат оттоох хаарын дойду эбит. Томороон көрүҥнээх тойон дьонноро тоҥ күөс быстыҥа тохтоон уоскуйан тугура толкуйдаан лоҥкуначчы кэпсэтэ туралларын курдук туллубат халыҥ хатырыктардаах толуу суон тииттэрдээх эбит. Дьэһиэй күөл кыргыттара дьэрэкээннээх симэхтэрин кэтэн дьиэрэҥкэйдээн иһэллэрин курдук дьикти үчүгэй бэйэлээх тэтиҥ мастар үүнэннэр тэлим солко сэбирдэхтэрэ тэлибирэһэн киирэн бардылар. Хоро-налыы хонуутун хотун дьахталлара хонуу сыһыы устун ханыылаһа сиэттиһэн ханыылаһа дьылыгыраһан хаамсан иһэллэрин курдук хампа торҕолобаалара да харыстаан туоруллара хаар маҥан туостаах хатыҥ мастара хараҕыларын тухары ханыылаһан үүммүттэр. 5 саастаах оҕолоро бэйбэриһэ сиэттиһэн битийэн иһэллэрин курдук бэрдьигэс ойуурдар бэриһэн үүммүттэр 99 тураҕа сатыыр үөрдэрэ тоҕуоруһан дьохсооттоһо туралларын курдук тумул тыалардаах эбит. 88 айыы кыргыттара ыалдьыттарын кытары атах тэпсэ туралларын курдук арыы тыалардаах эбит. Сэттэлээх оҕолоро сэлэһэ хаамсан сиэттиһэн иһэллэрин курдук сиэмэлэс талахтаах сиһик тыалардаах эбит. Адьырҕа кыыллар аарымалара талыллан араҕастарын түүтүн адаарытан бараннар, аһыыларын килэппитинэн ардырҕаһа туралларын курдук, адаар хайалара арбах тыаларынан буодьуламмыттар, ахсым үрэхтэринэн тымырдаммыттар. Күннүгэн усталаах күндэлэс киэҥ күөллэригэр көмүс хатырыктаах күндү балыктар көҥүллэринэн үөскүүллэр эбит. Илин диэкиттэн ичигэс салгынан илгиэр итии хамыырынан ибиирэ ириэнэ оҕолуу далайдаах эбит. Хоту диэкиттэн хоҥор буур табаны хонноҕунан хаардара да холус будул тымныылаах хомурах муус байҕала сөҥ тымныы салгынынан өрүүккэтэ турар эбит. Дьэ, маннык бэйэлээх мааны мандарадаах туйгун дойдуга туох бэйэлээх тохтоон олороруй диэн тулабын көрүммүтүм. Үөһэ дойдуга өрө көтөр күнүгэр 400 көһө түллэҥнэһэ лүксүтэр дьүрбөө көмүс кынаттаах, 10 сардахтаах уот курбуу кутуруктаах уһун кылыс тумустаах, улахан ойбон саҕа уоттаах эрилкэ харахтаах үөгүлүүр өксөкү көтөр аттаах. Аллараа дойдуга айанныыр күнүгэр үүннэммит тэһииннэммит үс сиринэн дьирибиилээх, урутуут хорҕолдьун курдук сос-соҕотохто сур гынан хаалар луобалык аттаах. Олоҥхо бухатыырын сиэринэн орото дойдунан ойутар күнүгэр уоттаах сардаҥа тыыннаах умайар болгуо аһылыктаах ойбоҥҥо уулаабатах уостуганы кэппэтэх ой харатыа ойдон түспүтүн саҕа уҥмат сылайбат уордаах хаарла соноҕос аттаах. 100 бууттаах сөлөдөй таас сүллүгэстээх 10 салаалаах уот сарадах кымньыылаах көҥүтэ сынньан барар көрүлүүр көр болоттоох Аҕаҕа ийэҕэ иитиллибэтэх аан ийэ дайдыттан айыллан төрөөбүт сииктэн салгынтан силбэһэн үөскээбит орото туруу дьаҕыл дойдулуу дурдата халыҥ хахха толохтоох ыччата буоллун диэн оҕо тулаайах бухатыыры төлкө хаан төлкөлөөбүт төрт саха төрдө буоллун диэн түҥнэстибэт түөрэхтээбит саалаахтан самныбатын диэн саха хааҕын саргылаабыт эбит. Дьэ, бу бухатыыр олорор диэт орто туруу дьаҕыл дойдорой киинигэр уоттаах сүрэҕэр улуу нэлэмэн улуу нэлэмэн толоон уу дьулайыттан очуос таас буолан уһулуойан тахсыбыт. Ол бу дойдулар ордуос бэрэттэрэ уоран саһан кэлэн ордуубун үрэйбэтиннэр диэн отут арсыын халыҥнаах охсуу таас муосталаах эбит. Кыччаҕар биистэрэ кылыстаах кэлэн кырыбаан кыайбатыннара диэн кыырай халлаан кырысыгара диэри кыстанан тахсар кырыылаах таас эркиннээх эбит. Кэлэр үйэ кэрэ олоҕун кэпсии турар киэҥ барааннаах дьиэ эбит. Дьэ, бухатыыр бэрдин боһуома ханныгый бөҕө киһи мөссүөнэ тугуй диэтэххэ, 10 төрөл киһини ууммуттарын саҕа уһун дьиэригэр уҥуохтаах, 10 мастаах дуу мас оҥочону туруору туппут курдук толуу суон көҕүстээх, суон тиити суллаабыт курдук хотолоох, уолах тиит курдук улахан уллуҥахтаах, хаппыт тиит курдук хатыллаҕас харылаах, хатан лыҥкыр иҥиирдээх, быллыалаах тииттэри быһыта баайбыт курдук быыпастар сындааһыннаах, бөҕө-таҕа буулаҕа моойдоох, үүн тиэрбэһин курдук өтөрү-батары көрбүт өйдөөх эрилкэй харахтаах, хара тииҥ тириитин хардарыта туппут курдук хаарын дьураа хаастардаах эбит. Дьэ, бу бухатыыр олорор дьиэтин тусаһатын ортотугар аҕыс салаалаах аарыма хатыҥ өрө үүнэн тахсан, күнү ыйы бүөлүүрү күөх хампа сэбирдэҕинэн көй халлаан көмүс хабаҕалын көтөрө анньан тиийэн, тыынар тыыннааҕы тыыммат гына лыгыччы анньан кэбиспит эбит. 300 сааһын туолбут үрүҥ аар тойон оҕонньор аал уотун иннигэр аргынньахтаан олордоҕуна, тахсар буруота бүөлэнэн хабаххайдаах күдэнэн хабаххайдаах күдэнэн үс төгүл уҥан баран өйдөнөн туран, уот субудай бухатыыр сорук боллуруолун ыҥыртаран ылан. Сайы дьаргыл удаҕаттары аҕалытыта. Дии турбут эбитэ үһү. Онуоха буоллаҕына уот суудай бухатыыр сорук боллуруол сарыы тимэҕи уокка бырахтахха мыччыста сиэнэн быдан иннинэ тиийээх сиригэр тиийэ охсон тыл этэн тыҥыргыы тойук туойан чолоҥнуу турбута хубу курдук эбитэ үһү. Аулатан, аулатан, үөһэ дойду олохтооҕо үүттээх тааһа солбохтоох үс сүүс сааһын туолбут үүнүһүҥ артойон аһыҕыт Үөһэлээһин үтүнэн үһүрүһүҥ буруота тахсыбатаҕа үс хоммут үһү да үс төгүл уҥан баран өйдөммүт үһү да аҕатыгар эппэтэх алдьархайа аҥнаабыт да ийэтигэр эппэтэх иэдээнигэ буолбут да дьүөрбэ дүҥүргүтүнэ тутаҥҥыт да быраһа кыһаҥҥытын кэтэҥҥиһэт да бары охсор үөгүт Үөгүт диэн этэн баран эҕирийиэх иннинэ илдьи тэппит киһи элэс гынан хааллаҕа. Онуоха буоллаҕын аҕыс айыы дьаргыл удаҕаттар үөһээ дойду баһылыга үүттээх таас олбохтоох үрүҥ аар тойон оҕонньор дьиэтигэр кэлэннэр үс төгүл дүҥүрдэрин тыаһатаат көрүү көрөн күүгүрэтэ олорбуттар эбитэ үһү. Хок сени оҕолоор Орто туру дьаҕылы дойдуо Улудурдата халыаҥ хаххата олохтоох ыччаты Оҕотоҕотон охтубатын диэн одуну хантан оҥоһулах салахтан самныбатын диэн саҕаҕынтан саргылах Үҥүүлэхтэн үөлүллүбэтин диэн өлбөт өксөкүөкөтөр үөһүнэн үөстэммиэт төрүт киһи бар олоҕо тулайык бухатыыр Ол дойду орой кинигэр оҥоһуллубут дьиэлээх Ол дьиэ тусаатын ортотугар аҕыс салалык арымыкатын өрөкүйэ үүнэн тахсын үөрүҥ артойон аҕабыат үөлэйиэн үтүн бүөлэбиэт Диэн бараннар аҕыс айыы дьарык удаҕаттар алгыс-алгы тойук туойа турбуттара хубу курдук эбитэ үһү. Домини дом, домини дом. Суорума хатыҥ өрөкүйэ үүнэн тахсын, Үө дойдуга тибиэт. Үсүтүр салаҥ таҥнарын амылыйан түһэннэр тарды көмүөсэ туорахтарынан Таммалы турдуннар ийэ дойдугар ити самыар буоланнар Илгийэ турдуннар, ортотору дьаҕылдойдуо, уйгутун үксэттиннэр, көтөрүөн сүрэриэн Көмүөс хатырыктаҕын көҥүлүттэн үксэттиннэр ыраҕа силигэннэн ан дойдуну ааттыннар До мені, до мені, дом, до мені, до мені, дом. Диэн аҕыс айыы дьаргылдаҕаттара алгыс-алгыы тойук туойа турбуттара эбитэ үһү. Аҕыс салаалаах аарыма хатыҥ үсүрүт лабаалара таҥнары дапсыллан намылыһан түһэннэр, намылыһан түһэннэр, үөһээ дойдуттан намылыһан түһэннэр орото дойду уйгутун олохтообуттара эбитэ үһү. Дьэ, ити кэмҥэ 90 саастарын томточчу туолбут, тоҥхоччу кырдьыбыт дьоһун оҕонньотторо толуу харыйа төрдүн торуоскаларынан топ гыннарыннар, үрүмэтийбит үүт көлүөлэриттэн үрүҥ илгин амсайаннар, тоҕустаах уол оҕолор буоланнар тоҕус улууһу туругуртулар. 70 саастарын ситэри туолбут сиҥнэччи кырдьыбыт сэһэн-сэппэн эмээхситтэр силээн үрэхтэр сиибиктэ отторун сэлибис гына амсайаннар сэттэлээх кыыс оҕолор буоланнар сэттэ улуус силигин ситэрбиттэр эбитэ үһү. Дьэ, ол кэнниттэн үс саха үөскээбитинэн барада, урааҥхай саха ууһаабытынан барда. Оҕо тулаайах букатыыр кытаайкалаах кырдалыгары кылыйа буурдуу сырыттаҕына, кыырай халлаан диэкиттэн торҕо күөх халлаан кылбаарар кырысынан кырыымпалыыр ырыалаах кыҥкынас куоластаах кыталык кыыл көтө сылдьан, киһилии кэпсээн сахалыы саҥаран, ырыа ыллаан дьырылата сырыттаҕа. Кыҥы илин халлаан анныгар ириэнэх улуу далай илгэлээх кытылыгар Сири сабыйабай тойон оҕонньор, сиэр айыыбай хотун эмээхсини диэн үтүө дьоннор олороллор. Кинилэри бэйэлээхтэр, күнү сирин көҥүлүн көрдөрбүт, ытык мөлбөрүн куоларын. Үөс тарадар үрүлүйэ барылыга онньор, тымыры тарадара тымырыдыаха кытаҕа эмээхсин уоллара. Хаана барылык байҕал иччитэ, хахай кыылаттаах лабы хахайдаан обуругу уаран талан барары айыы аймаҕын аймаан эрэр күн айы оҕото орото туруу дьаҕыл дойду улуу дурудата халыҥ хаххата оҕо тулаайах бухатыыр айыы аймаҕын араҥаччылыы барыаххар күнү төһөлөөх буолуоҕай диэммин көрдөбүөн кими хайа кэлэн кэпсээтиҥ диэтэргиэн сири сабыйа баай тойон оҕонньор сиэр айыы баай хотун эмээхсин кыра кыыстара Туналыган куо диэн буолабыа дии-дии кэлбит сирин диэки көтөн күпсүйэ турбут эбитэ үһү. Оччон истэн баран оҕотулаайа бухатыыр олоруо баара дуо сүүс бууттаах сүлөдөй таас сүллүгэһин кудухарбаанан куругар иилиннэ, куйаҕын таҥаһын оҥоһунна, уоттаах сардаҥа кымньыытын өрө тутан кэбистэ. Дьэ, ол кэнниттэн ой хара тыа ойдон түспүтүн саҕа уҥмат сылайбат уордаах хаарлаһан оҕоһун ыҥыран тойук туойа турбута хубу курдук эбитэ үһү. Маҥнай айанныр күнүм дьөкөллө Оние дойдуну атыйахтаах курдук аймабыт үөс тардар өрөлүйэ барылык оҕонньор тымыр тардар тымырдыаха кытох эмээхсин уоллары Хаан барылык байҕал иччитэ хахай кыл аттаах лабыры хахайдааны кытта күөн көрсөр күрэс былдьаһар күнүмүннэ Ой харатыга ойдон түспүтүн саҕа уҥумат сылайбат уорда харыла соноҕо саатыам көлө тардыа дии турбут эбитэ үһү. Туойбут тойук дорҕоону үтэлигинэ уорадаах хаарлаһан охсохтооҕор һыыдамнык утары сүүрэн кэлбитин оҕотулаайах буҕатыыр уоҕун кылынан уҕарыта барбакка уйарҕаабат уорҕатыгар харалдьыктан көппүт хара улар курдук хап гына хатына түстэ. Үйэлээх сааһыгар үүннэммэтэх тэһииннэммэтэх уорадаах хаарлаһан охсохсор дьалхаан хонноҕуттан тирии тэлэмэн кынаттарын тиэрэ тардан кэбиннэ да көй салгыны хайа дайбаан көтөн күүгүнэтэ турбут эбитэ үһү. Оҕо тулаайах бухатыыр орото туруу дьаҕыл дойдута орулуос кус хараҕын курдук оччоон симэлийэн хаалла. Сууллары сулустуу сурулаата сындыы сүүрэринии сырылаата туойбут тойуга добун илбистэннэ толону тобурах буолан тобдугураччы түстэ сууллары сулустуу сурулаата итиһэн истэ көрө испитэ сири сабыйа баай тойон оҕонньоро сиэр айыы баай хотун эмээхсин сиритэн ситии саҕа ситимэ суох халлаантан сап саҕа салҕааһына суох көтө мөҥө турар көмүс уоруктара күлүмүрдүү түстэ Арай эмискэ олус улахан отуутун аттыгар оллоон уурунан баран оботтоох таас үчэһэҕэ уоннуоҕу үөлэн баран оборо хадьырыйа олорор улуу дьаалы көһүннэ. Кини обургу көстөрү дьүһүнэ көрөртөн сүөргү эбит. Мураан быстан эрэринии муруннаах хайа хаспаҕын курдук ханаҕар түөстээх, көстүбэт уолун күтүрү күүстээҕэ абааһы уолун ааттааҕа дьарайа кини эбит. Ону көрөн туран оҕотулаайа бухатыыр хобу курдук диэн тойук туойан дооҕуната турбут эбитэ үһү. Курдук аймарыгыһан аҥардастыы атаҕастарыгыһан хаыси олороҕуон дуо Өрөдөг аккар өтө сураккар өрөтө былдьаһа орой гуоһан аллыраһа оҥостон кэллиэм Сөрөппөккө сиэтэҕэ диэйэххиэн кылгастык кэпсэтэхпинэ сиэрдэнэттэхпинэ Үө дойдуга өрө көтөр күммэр өксөкү көтөр аттык Оллоро дойдуга айанныр күммэр луобалык аттык Орото дойдунан ойутар күммэр өксөкү көтөр аттык Оҕотулайах бухатыр диэн буола дии турбут эбитэ үһү. Кэбээйи ытык-мааны сиригэр үрүҥ тунах ыһыллар күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Сунтаар улууһуттан Сардаана Контогорова, Василий Потапов уол отой босхоҥ отой босхоҥ олоҥхотуттан быһа тардыы. Сиилээтэххэ сибиэркээбэт, баттаатахха байааттыбат, үктээтэххэ өҕүллүбэт, сибэтиэй ийэ буор дойду ситэн-хотон турбута үһү. Аҕыс үөстээх араат байҕал эбэ хотуннаах, тоҕус үөстээх тумары байҕаллаах, тоҕус өрүс суккуллары туруу бараан дойдута туругуран турбута үһү. Бу дойду килэйэр киинигэр оройор уорҕатыгар, дьогдьойор саалыгар отут аты ойоҕолуу баайан турар курдук мас баараҕайынан баҕаналаах улуу тиитэ үһүөлээх, хара тыа хайдар саастааҕын, ойдор олуктааҕын оһуо бобулан оҥостубут дьиҥ киһи дьиэтэ, улуу киһи уораҕайа, мааны киһи балаҕана багдаллан турар эбит. 40 сиринэн дьөлөх суу түннүктээх икки үөр өрө хоройбутунан түһэн эрэрин курдук дьэллэм дэлэгэй оһохтоох икки саһыл кэккэлэһэ олорорун курдук өрөһө булгунньах уоттаах икки саһыл кэккэлэһэ олорорун курдук өрөһө булгунньах уоттаах икки кунан бүөлүү түһү сатырын курдук модун хаан модьоҕолоох эбит. Сэттэ киһи сэгэппэт, аҕыс киһи арыйбат, алтан даадар халҕаннаах. Хаҥас диэки олорор киһи хараҥаччы тураах саҕа буолан көстөр, уҥа өттүгэр олорор киһи оҥоло тураах саҕа буолан көстөр улахан уораҕайа эбит. Бу дьиэттэн тахсан көрдөххө, тэбиикат тэнийэ сүүрэн кэлэн тохтуу, тигиниир киэҥ тэлгэһэлээх. Тэлгэһэтин ортотугар тоҕус уостаах дуулма сэргэни тоҕус үйэлэргэ туллубатын диэн, сэттэ үйэлэргэ силлибэтин диэн оҥорбуттар эбит. Бу дойду илин өттүн эргиччи көрдөххө, эрдэҕэс улар эрбиэтин түүтүн курдук эрэһэ харатыа эҥээрийэн түһэр. Соҕуруу өттүн суоһура көрдөххө, соноҕос атыырдар дьохсооттоһо туралларын курдук уоттаах очуос хайа уһулуччу үрдээн турар. Арҕаа өттүн аттара көрдөххө, атыыра дьарҕа кыыл арҕаһын түүтүн курдук адаар хара тыалаах, Хоту өттүн холбуйа көрдөххө, хорой таба хоруйа түһэн эрэрин курдук кыра кытыан мастардаах. Кытай кыыһа, Кытай кыыһа кыбы койо турарын курдук кыра кытыан мастардаах, Үөдэй кыыһа өрөҕөтүн иҥиирэ тардан өрөмөн эрийэ турарын курдук үөт чөл мастардаах, Татаар кыыһа тала тарбана турарын курдук кыра талах мастардаах эбит. Дьэ, бу сиэрэй солко сиибиктэлээх маһын төбөтүгэр матыыр солко баайыллыбыт отун төбөтүгэр оһуор ойуу охсуллубут тоҕус күннүк сиринэн субуллан айанныыр оҥочо куйаар кутуруктаах, сэттэ күннүк сиринэн силэллэн айанныыр сиэллээх, үрдүк хайаны үрдүттэн өҥөлдьүйэн көрөр үөлэ маҕанаттаах үрүҥ уолан бухатыыр дьиэ-уот туттан олорор эбит. Бу бухатыыр Бүүрүҥ уолан бухатыырга моһуоннаах, күүстээх көрүҥнээх, быллыы тиит быччыҥнаах, хастаабыт тиит харалаах, суллаабыт тиит сотолоох, биэс былас биэкэр бииллээх, алта былас дара буурай сарыннаах, эрэдэһиннээх үүн тиэрбэһин курдук эрилкэй хара харахтардаах эбит. Дөөбү киһи буоллаҕына, бу дойду уутун дириҥин, уотун сууһун, биилээҕин кылаанын билбэт эбит. Онон буоллаҕына, бу киһи хантан хааннааҕын, кимтэн кииннээҕин билбэт эбит. Үөһээ дойдуттан түспүтүм буоллар, төбөм оройугар муустаах, дьалҕалаах буолуом этэ диэн, сиритэн күөрэйбитим буоллар, төбөм оройугар буордаах, сыыстаах буолуом этэ диэн, Орто дойдуга төрөөбүтүм буоллар көҕөн үөрүн курдук көй билэ дьонноох, аймах билэ кэргэннээх буолуом этэ дии саныыр эбит. Дьэ бу киһи буоллаҕына турулуур туйахтыын, бу киһи кэргэнэ диэн турулуур туйахтыын, куугунуур кулгаахтыын 39 тириитэ таҥастаах, отой босхоҥ уол бырааттаах эбит. Кыылы кырыытыттан кырган, тайаҕы таныытыттан сиэтэн, аһаан-сиэн хойууларыгар бөтөн, убаҕастарыгар чачайан олорбуттар. Сиэммэтэх силгэ кыаллыбатах кытаанах оһох кэннигэр ордуулаах отой босхоҥ уолга тиксэр эбит. Биир сарсыарда тыҥ кырыыта кылбалдьыйа түһүүтэ, убай киһи таһырдьа тахсан көрбүтэ, үс саастаах тайаахха тэлгэһэтин ортотунан чэрчи көмүс тэлгэһэтин ортотуттан соҕурууттан кэлэн хоту ааспыт. Дьиэтигэр киирэн таҥаһын сабын таҥнан саатын саадаҕын ылан тайаҕы батыһан бара турбут. Онтон отой босхоҥ олох соҕотоҕун оһоҕун кэннигэр олорон хаалбыт. Убайа барбыта 99 хонуга томтойо туолуута хантан кэлбитэ ончу биллибэккэ, айыы сирин ааттаах удаҕана айах атан ыллыы-туойа турбута эбитэ үһү. Дьэ 39 тиритэ таҥастаах. босхоҥ Буруйгуттан босхолонуоҥ Көстүбэт тириититтэн көлөбөрүө Аба тириититтэн араҕас Күнүҥ сиригэр дьэ көттө айыҥ сиригэр Дьэ аттана салахтан самныма охтохтон Охтума төрөтөр оҕоҥ бииктэй буолунна Иитэр сүөһүҥ күрүөлэ буолун Былыр оту бэригэ биэрэн үө дойдуттан үтэйбиппит Орто туру дойдуга 30 сыл босхоҥ оҥорон Урут төрөбүт убайгар олохтобуппут. Мантан ордук этэр суох бир алыйар бир астыан диирин кытта үрүҥ дьулаҕай былыт Өрө сүүрэн халыйан кэлбит да ортотунан хайа ыстанарын кытта биир үрүҥ көмүс таҥастаах киһи өҥөйөн туран субу курдук тойук туойан дуораһытан барбыт үһү. Айбыт айыттарыҥ аналлаах. Аскыһан таҥнар таҥаскыһан аһыар аскыһан туттар сэпкин ыттылар аны өлөрүҥ алдьатыаҥ суоҕай сылайбыт сынтайбыт санаалаах албыҥҥа таҕастаппыт Пыһаат көлүдьүҥҥэ күөмчүлэппит күнү киһитэ буол айыттан айхалланныаҥ буруйгуттан боруостанныаҥ Айыы киһитэ айыҥ аймахтарыгар айанна үс халлаан дьөһүөлдьөт уола мини буолабын быралыйар бырастыаһын Диирин кытта биһиги киһибит отой босхоҥ бухатыыр оһоҕун кэннигэр олорон эрэ субу курдук тойуктаах буолбут үһү. Устуругум туолун Кураҥы хойуттан борор кэмим буолла. Өрүҥ уолун Убайым тойоҕос оллон барбыта 99 хонно Ора-жаман, жора-жаман диэн тоҥус бухатыра Огойон илитэ буолуо. Онон ордьомон, дьордьомон Сонтынын сор сарбыр улахан айаҥҥа минэр чоҕур хара аппын Кыргыга туттар кырыктаах үнүбүн охсуга. хаардаах бугулу түөрэ таппыт курдук ат түүр туйаҕа төгүрүйбүтүнэн түһэн кэллэ. Үрүҥ көмүс көнтөһө үс күннүк сиргэ субуллан иһэрин биһиги киһибит хабан ылан сэргэҕэ эрийэн тохтоппут. Атыгар ыйаастан тахсан бэрэмэдэйин тиһигин сүөрэн көрбүтэ, кыыһырдаҕына кыымынан ыһыахтыыр кырыктаах үнүүтэ уордайдаҕына уотунан сардырҕыыр оботтоох батыйата тоҕус өрүс баһын туоруур муос ньирили саата баар эбит. Ол саата уоллаах кыыс уоһун хаанын курдук уоттаах кустук оноҕостоох эбит. Арыылаабыт анды сымыытын ыыппыттарын ыйыстан кэбиһээт күөлэһийэ түспүт да, 39 тириитэ таҥаһа тохтон түспүт киһи бэрдэ кини буолбут. Хара дьиктэн көппүт хара курдуйах курдук хап гына олоро түһэрин кытта ата бургу аан дойдуга алта хонукустата мөхпүт үөһээ дойдуга үс түүннээх күнү мэлдьи мөхпүт. Тоҕус хонук мөҕөн баран дьэ уурайан чыҥха хоту көтөн испит. Тоҥ сиртэн тот бараан саҕаны туура тэптэрэн, ириэнэх сиртэн искэҥ тый саҕаны эмти тэптэрэн, хаппыт сиртэн хара тыһаҕас саҕаны хампы тэптэрэн испит. Ол курдук өрүдүү, өрдүү, өрдүү, өтөрүдүү айаннаан истэҕинэ, ибир самыыр ибиирбит этиҥ этэн ньирилэппит, Үрүҥ дьулаҕай былыт өрө халыйан кэлбит да, отой босхоҥ төбөтүн оройунан ортотунан хайдаат, түөрт өттүгэр дьэллэс гыммыт да, кылыдьыылаах харахтаах, кырааскалаах тумустаах, кыталык кыыл өрүөллээх көхсүгэр дылы өҥөйөн туран киһилии кэпсээбит, сахалыы саҥарбыт. Туттан күн тахсар күндэ байҕал иччитэ Күн эрилик тойон оҕус төрдө оччугуй кыстара Буолабыана киискэ кистэн саһаран. Диэтэ, онуоха отой босхоҥ кыыһыран иэнин иҥиирэ тардан, сэттэ саһаан сири кэннинэн чинэрийэн ылбыт тараһатын иҥиирэ тардан сэт биэс саһаан холобурдааҕы умса бүдүрүйэн ылбыт. Икки хараҕын уота хатат кыымын курдук саккырыы түһээт бу курдук этэн тыынан барбыт. Ор көлүдьүнэ Оро көрүсөн абырыр Хоҥуттан мигин Хомноччут гыммыккын ой Кэлбит сиригэр кэбэлэ Тохсубут сиригэр тоҥнон Хоро хорохпор хотаныма Хоптоҕой кулгахпар иһиллимэ Диирин кытта албын былыт ааһа турбута эбитэ үһү. Дьокуускай куораттан Айталина Кузьмина диэн буолабын. Михаил Терентьевич Шараборин Кумаров Дуо бухатыыр диэн олоҥхотун киирии түһүмэҕиттэн. Нүөрэһин муус түгэхтээх, уу чүөмпэ олохтоох, уоттаах хайа ортолоох, туой буор тулалаах, кыһыл буор кыбытыктаах, хара буор хаппахтаах, чэйдээх кумах таспалаах, кырыстаах буор кырааскалаах, үүнэн үрдүүр мастаах, үүнэн көбүүр оттоох, ситэн үүнэр сибэккилээх, сибэтиэй ыраас уулаах, сибиэһэй минньигэс балыктаах, араҕас арыы сүүмэхтээх, ахтаах наадал сыттаах, күндүл маҕан күнү кытары көҕүһэн үөскээбит көмүс сибиэт үрдүгэр ураа хаһыы үөгүүлээх, уйгу быйаҥ олохтоох, урааҥхай саха киһилээх, орто дугуй дуорсун дойду оҥхойор ортотугар холоруктуур кулугутугар, дьөгдьөйөр саалыгар, чөмөйөр баһыгар үөскээн үөдүйэн олорбута эбитэ үһү, арбын баай тойон аҕалаах, айыын үөрэһин хотун ийэлээх, турбутунан төрөөбүт Дуобухатыыр диэн киһи. Ол киһи атын үрдүттэн ойон кэбистэ, сиргэ луом тимири туруору бырахпыт курдук дьирэс гына түстэ, атын көнтөһүн ыҥыырын хоҥсуоччутугар ыйыы бырахта, «Үүнньэр мүҥэм аналлаах атым, ыраах да буолларгын чугаһыыр буолаар, суох да буолларгын баар буолаар» диирин кытары ат сири-буору кирдиэлээбитинэн киэр үрүөр хааман барда. Турбутунан төрөөбүт дуо бухатыыр били таас буола ортотугар тэтимнээхтик хааман ньискирийэн киирдэ, дьахтарым ханна барда диэн өрө көрөн өрүкүс гыммыта, кыптыы кынаттаах кытыгыраһа, холбоойу куорсуннаах хоһууна, эрбиэлээх кынаттаах эриэккэһэ, саха хотуурун хардарыта тутталаабыт курдук тимир лэкиэ тыҥырахтаах, харалаабытынан хатан анньыы курдук тимир чугуй тумустаах, улуу ойуун быыра кыаһаанын курдук тимир чыллырыыт түүлээх, өлөр өлүү тойон араат мохсоҕол көтөрө, Хоҥкугур төбөлөөх, хоҥностугас хатырыктаах сэттэ куруҥ тиит төбөтүн холбуу тутан ылан олоро түстэ. Били көтөр үстэ үөлэн чырылаччы бааччы иһиирдэ, үстэ төгүллээн чыҥкыначчы бааччы ыһыытаата. Ол кэлин өттүгэр үҥкүрүс күөлэһэс гынарга дылы буолла, Кыыраттыбат кырааска таас хааннаах, үлтүрүйбэт үрүүмкэ таас эттээх, аҕыс арсыын солко нуоҕай сыһыахтаах кыыс оҕо кылбайар кылаана, кырыыс алгыс кубулҕаттаах, кылааннаах өргөстөөх, кыыс дьаалы буола түстэ даҕаны, өгүйүк-төгүйүк көртөлөөтө, үөмэр-чүөмэр үктэннэ, үөргүс-үөргү тутунна, араарбакка арылыччы көрдө, уларыппакка оҥоччу көрөн туран, тэлэһиппэккэ чэмэччи көрөн туран тыллаах өстөөх буола турда. Дьэ-бо, дьэ-бо, үтүө киһи сылдьан ааста диэммин үөрэ көтө хаалыахпын үтүөтэ оҥор үтү сэттээх сэҥкиллээх сиэхсит хайаны ууга быраҕан дуу уокка сиэтэн дуу суох гыныаххын Төһөлөөх хаччалаах буолуоҕай, тойоннотор тойонуом, доҕордотор доҕорум. Этэр тылым эгэлгэтин эгдииргин өйдииргин миэхэ биллэрий Көтөр дьүөгэм, көмүс хаҥаллам, көмүстэхэй бүөбэйэм дии турда. Билиннэ диэбитин кэннэ турбутунан төрөөбүт дуу бухатыыр ээк диэн эппиэт тылы эппэтэ, эй диэн аккаас тылы биллэрбэтэ, үчүгэй эттиҥ диэн үөрбүт быһыыта биллибэтэ, куһаҕан эттиҥ диэн курус гыммата. Били кыыс улуу сыһыытын ортотун диэки сириҥгиэнэ эргийэр киинигэр ийэхситтээх эбэ сыһыыга инчэҕэй буору иэччэҕэр дылы ньидьэрэлии тэбэн нискэһэйэ турда, Тоҥ буору тобугар диэри нуоралыы үктэтэлээн дуоҕалдьыйа турда. Бу ийэхситтээх эбэ ортотугар 70 саһаан эргилтэлээх, сэттэ өттүнэн кырыылаах кыһыл көмүс хайаҕа тиийэн, аҥаар илиитинэн өттүк баттанан баран аҥаар атаҕынан сөһүргэстии түстэ. Биэс сарбанньах тарбаҕынан буордар иҥиннэри хоруйа анньан ылла, хоруйа анньан ылаат, өгдөҥнөппөхтөөн көрдө, хайата өгдөҥнүүргэ дылы гынна, өрө ытыһан ылан баһан өрө бахсырыйан өгдөтөн таһаарда, түөртэ үөлэн түҥкэтэх холоруктаан эргиппэхтээн баран бэһис эргитиитигэр кыһыл уоран өрүс уоранын саамай дириҥ дьуоҕатын ортотун диэки били хайатын эһэн кэбистэ. Хайата ытыһыгар сыстан хаалбыт. Турбутунан төрөөбүт дуо бухатыыр кыһыл уоран өрүс дириҥ дьуоҕатыгар кулгааҕын тыаһа куугунуу турда, бу өрүс уораныгар түспүт мас даҕаны, таас даҕаны түгэҕэр тиийэ-тиийэ үс чаас холобурдаах буола-буола өрө эргийэн тахсан көстөн ааһа-ааһа тимирэн хаалар. Биһиги киһибит эмиэ чочун буола-буола арыт баһа көстөн, арыт атаҕа көстөн ааһыталыыр. Ол дагдайан көстөн ааһыытыгар тыллаах өстөөх буолар. Борон өҕүйбэт дойдону буллум былык былыргы дьылга Орокко көҥҥэ төрүрөскөр төлкөбөр төлкөлөммүт ыйаҕым боччолох соскор тиийэҥҥин собогордук суорума соруктанар диэн Көччөкөй гына кэрдилэн быстах гына үйэлэн ойботох буоллахтарына догайтыммын толуйдуннар алатыммын араҥаччылатыннар Өппөт тылым дорҕооно эхтиһэниннинэ илиннин туойбут тойугум дорҕооно сүтүөн иннинэ өстөө Диэн ыллыырын кытары атын ыҥыырын иһиттэн икки сылгы чыычааҕа сулбурутойон таҕыстылар. Атыыр сылгы чыычааҕа этэн баран эхтиэх иннинэ элэс гынан хаалла, супту сурулаан тахсан күн төрөөбүт көмүс туона хайатыгар дьылҕаһыт дьылҕа хаан тойоҥҥо тиийэ биэрэн тыллаах өстөөх буола турда. Чырылыкпын, чырылыкпын, Чыҥыс хаан дьылҕаһыта дьылҕа тойон эм, Арбын байаҕалаах айын үөрэһин ийэлээх Тумул тыа саҕа дуолай хараттах Турбутунан төрөөбүт дуобухатыры кыыл уоран өрүс дириҥ дьуоҕатыгар сэттэ кырыылаах кыыл көмүс хайаннан дьакырдан бараннар ууга тимиртилэр Бу маны эйиэхэ илдьитытта манна өлөр ыйахтаах этим эбитэ дуу өлүө суох ыйахтаах буоллахпына өрүй миигин диэтэ. Үнньэ диирин кытары били хайатын иһиттэн улахан бэйэлээх тыас тыаһаата, хаар курдук баттахтаах, хамыйа хаан курдук эттээх оҕонньор киһи нөрүөннээх көхсүгэр диэри өҥүйэлээн олорон Дьэ, бураата көмүс күһэҥ ойуун түргэнтэн тиэтэллик буоланы быыһыы оҕус диирин кытары күн быраата көмүс күһэҥ ойуун орто дойду диэки ыастаах кустук курдук куугунуу турда. Уулаах былыт олбохтоох уу дьулаҕай халлааны өҥөйөн туран Ап төрдө аат биис хотуҥҥа, апка хомуһуҥҥа үөрэтэн кулу диэн көрдөстөххүнэ үөрэтиэҕэ киһи хара буолуоҥ диэн сүбэлээн баран аҕыс кырыылаах аҕыс айыы алтан үөрбэтинэн кыһыл уоран өрүс уоранын ортотунан дириҥ дьуоҕатын дьөлө быраҕан түһэрдэ. Алтан үөрбэ сурулаабытынан киирэн кыһыл уоран ортотунан дьөлө түһэн киирэн барда 70 саһаан халыҥнаах билиитэ тааһы дьөлө көтөн аллараа дойдуга ааста. Ол дьөлөҕөһүн устун бу өрүс уута онон суолланан кэҥэтэн, көҥкүс үрэх буолан көҥүрүтэн киирэн барда. Бу өрүс үс хонук ис өттүгэр уута ол дьөлөҕөһүнэн аллараа дойдуга дьөлө түстэ. Уутун батыһан биһиги уолбут кыһыл көмүс хайаны дьаакырдаммытынан аллараа нэс үтүгэн түгэҕэр баһа атах буолан, атаҕа бас буолан төлүр-талыр түҥкэл-таҥхал түһэн киирэн барда. Кулгааҕын тыаһа үөр урлуос кынатын тыаһын курдук түһэн иһэн, ап төрдө аат биис хотунтан түүлээх төлкөлөөх көмүс бүөбэй ытыскар түһэрэн кулу, кэнэҕэһин кэнэҕэс киһи хара буоллахпына, бэрт бэйэлээх бэриилээх буолуом, уон тарбахпынан уунуулаах буолуом диэн көрдөһөрүн кытары Ап төрдө аат биис удаҕан алларааҥҥы дойду буоругар тиийиэн иннинэ биһиги киһибитин хайалары игиннэри икки тыһыгар түһэрин ылла. Сэттэ кырыылаах кыһыл көмүс хайаны хоҥу тэбэн кэбистэ, бу гынан баран ырыалаах ыаһахтаах буола турда. Көмүстэхэй бүөбэйим, оҕолохой сэгэрим, Турбутунан төрөөбүт дуобухатыр 99 хомуһуҥҥа толору үөрэнэр буоллаххына үс сыл устатыгар тоҕус муора түгэҕэр Тоҕус ап төрүттэригэр киллэрэн үөрэтиэхпит. Оччоҕо күн аайы сиригэр сылдьан соруннаххына киһи хараҕар көстүбэт киһи буолуоҥ. Киһи да буоллун, сүөһү да буоллун, дьиэ да буоллун, орототунан салгын курдук курдары аһар буолуҥ. Үс сылга үөрэннэххинэ Онуоха тиийбэт буоллаххына, тиэтэл буоллаххына, үс ыйдаах үөрэх эмиэ боор. Өлөр өрөтүн тыын толуну алдьатары гыннахха ап оҥостуу. Аҕы уон аҕыс ап төрдө ап дьарай ойбон диэн боор. Онно түһэрэн умсахтатан ылыахпыт оччоҕо аптаах аҕай кии буолуоҥ. Хайатын сөбүлэргин биллэрэ оҕус, суол киһитэ уталыйан хаалыҥ, айан киһитэ араан хаалыҥ. Диэбитин кэннэ турбутунан төрөөбүт дуобу хатыыр үс ыйдаах үөрэҕи таларын кытары эмээхсин үстүөлээн чырылаччы бааччы иһиирдэ, үстүөлээн чыҥкыначчы бааччы ыһыытаата, ыһыытыырын кытары эппит тыла эхтиэн иннинэ, көрбүт хараҕын чыпчылыйыан иннинэ илин халлаан дьэбилийдэ, арҕаа халлаан араҥастыйда, соҕуруу халлаан суһуктуйда, хоту халлаан кубарыйда. Ол-бу диэккиттэн уоттаах сындыыстар оонньуталаан бардылар, 30 саһааннаах уот моҕой кыыл үрдүгэр дьулайдарыттан үүммүт тутум муостаах, эмэһэлэриттэн үүммүт арсыын кутуруктаах, харыс уһун ардай аһыылаах икки арсан дуолай абааһы уолаттара олорон иһэллэр. Эмээхсин иннигэр үөннэрэ кэлэн чалкына түстэ. Эмээхсин дуобу хатыыры харбаабытынан бэрт чэпчэкитик көтөҕөн ылан үөн үрдүгэр олордо. 99-туу бууттаах тимир чол төсүллүгэс кымньыылаахтар эбит, абааһы уолаттара далайын-далайан бараннар ат үөрэтэр аат салахай ойбоҥҥо тиийэ таарт диэн биирдэрэ кэтэххэ биирдэрэ кутуругун төрдүгэр охсон ньылк-ньалк гынатталаан кэбистилэр. Охсоллорун кытары үөн субурус гынна, биһиги уолбут кулгааҕын тыаһа үөр орулуос кынатын тыаһын курдук куугунуу түстэ, икки хараҕа дэлби ыстанаары гыммытын быһа симтэ, сүрэхтээх быара сулбурута ыстанан тахсаары гыммытыгар сымыһаҕын быһатырда. Тыаһа курулас да курулас, куугунас да куугунас буолла. Төһө даҕаны өр-өтөр барбытын билбэтэ, биирдэ тыас тыаһа ньылк-ньалк гына түстэ, үөн барара тохтообут эбит. Биһиги киһибит хараҕын көрөн кэлбитэ, Көкөөнөй уус күөччүттээх, Кыкаанай уус кытаҕаччыттаах, Бакаанай уус аалыыһыттаах Кытай Бахсы ууска тиийбиттэр. Ап төрдө аат биис хотун Кытай Бахсы ууска турбутунан төрөөбүт дуобу хатыыры уһааран-хатаран баран өлөр өлүү күп-хара ойуунугар илбис кыыһын иҥэттэрэн оһол уорун угуттаран төбөлөөххө түбэспэт уһуктаах улдьаабат бөҕө киһи оҥор диэн соруйарын кытары Кыкаанай уус кытаҕаччыт турбутунан төрөөбүт дуобу хатыыры кыдама тырдьахсаҕа кытаҕаһынан төбөтүн оройуттан кырабаҕайтык ытыттарда. Мөхсүбүтүн да иһин төлө көтөн барыа суох быһыыланна, тэлибирэппитинэн илдьэннэр кыһаҕа бырахтылар. Күөр тыаһа күрдүргээн киирэн барда, кытаҕыс тыаһа кыыһырҕаан киирэн барда, балта тыаһа бачырҕас буолла. Өтүйэлээн чөҥүйэн киирэн бардылар, игиилээн иккийдилэр, аалан хахыйдылар, аҕаланнар кыһаҕа бырахтылар. Кыһаттан таһааран көтүтэллэрин кытары өлөр өлүү күп-хара ойууна дүҥүрүн дүҥ-дүҥ охсон ньүкүр-ньүкүр эккирээн, былаайаҕынан доҥ-доҥ охсон дугуй-дугуй эккирээн, тойук бөҕөтүн туойан домнообутун кэннэ аҕыс хахай хааныгар түөрт өксөкү өһөҕөр түһэрэн буккуйбахтаан ыллылар, таһааран игиилээн хахырыйдылар. Ону көрөн туран Кытай Бахсы уус субу курдук диэн тыллаах өстөөх буолла. Хотон буолбут хайа барыга олус кытаанах буолбут тосту барыга матаччы баттаатахха тосту суоҕун өҕүлү бат Таһатахха хайдыһы суоҕун өһөс төгүллээх төннөрүтүн кыһоҕо быраҕыҥ оҕолоор диэтэ кытайбах суус кыһаҕа быраҕан күөртээмэхтээн бараннар 70 саһаан эргилтэлээх тимир хайаны тэлэйэ баттаатылар, иһиттэн ап төрдө аат салахай ойбоно көҕөрөр күөх сиэрэ уотун курдук күөх уот өрө күлүбүрүү түстэ. Уолу кытаҕаһынан ытыттаран ыланнар, били ойбоҥҥо үстүйэлээн умсаахтатан ыллылар, өрө охсон кэбиспиттэрэ, уолбут луом тимири туруораспыт курдук уҥмутун утуйбукка холообут, сыппытын сынньаммыкка холообут дьырас гына түстэ. Кыыраттыбат кырааска таас хааннаах, үлтүрүйбэт үрүүмкэ таас эттээх, кыырай халлаан кыыһа, кыыс айхал удаҕан, чаллах хатыҥ быһаҕаһын саҕа, үрүҥ көмүс дьалбыырынан өрө таҥнары дьалбыйа-дьалбыйа, сэттээх сэҥкиллээх тылынан алгыс тылы ыллыы турда. Дьээ-боо, дьээ-боо, турбутунан төрөбөт Дуобухатыр оҕолоох сэгэрим уоттах харахтах Утары көрбөт буолуохтун сытытыллах сынталлах. Саҥарбат буолуохтун илбис хомуун санаалаах санаата иҥмэт буолуохтун диэн урукку таҥныбыт таҥаһын иннигэр аҕалан саркына бырахта. Биһиги уолбут таҥаһын таҥныталаан кэбистэ, уруккутун кэннэ икки тутум холобурдаах сонообукка дылы буолла, үс харыс холобурдаах үрдээбиккэ дылы буолла, урукку бэйэтинээҕэр уон оччоннон ордук буолан, тыыллан-хабыллан, бухатыыр бэрдэ буолан таҕыста.